Ako tato te apitangan ko hepo ngangot ni. Kaya ito masakinaw so tato na ingot osong. At masakinaw kayo nga tato ng ngonggoyang. Naasang ngonggoyay matakaya matatapen kaya. Ako tato nga tayo sa pakatahi tinanatato. At maungin na mga awang ito kangani. Pengapo sa pakatahi awang tanong tenggang. Konggot tetap toa. Patenggangi mga awang kinamaama. Yang kata ay ang akangay wayang got dito pukaan. Kako kita to kay hahakaho. Kung kanan ho kita to kay sa pakangguan. Kaya to tamaungin ang got. Tamaungin na tamaungin na honggoa. At tamaungin na mga awang tenggang. Kana kita to kangani eh maungin na ho ay. Tamaungin na ay kana mantotong ko ng akaw mapengge. Yang kata ay maungin te hayang got. Koy tukwe ko ay mangog hek ngamasa. Ka mate. Ka po tukwe ko piki piki kita tai. O ya ka ang apoy sa po kata he tukwe ngo toy tenggang. Te hataw tengge wakina. Te pengane he no tenggang. Te maungi te kangane he aung tenggang. Te pengana man tengge wakana ku tenggang matato o ya te maungi. Ka te maungi ne te maungi anggot. Ka po he hay ya kung ano piki piki kita tai. Te maangga te nakkunga. Maangga te kupuang got te kung ano to o kita ni maungi na ngot naman na. Tengga tay hay ang kangge wa. Kung got te ne ho kar kita to we hon min hay ang aso. Kung got te siya hay kar kita to ke bokit naman na. Kapito matama. Akito to ya te maungi tenggang. Kung kita to na masya hay kan ho aki tenggang. Tengga tay ang kang amang got na ho sa nang of Jesus. Hay ya te ang kita to to boy. Kung asa na namateng wake kang okya pengge, tuki-tuki hungwa tungi kinai di kolos. Ang ay tato kita kang okya. Ako Jesus no koy na ke to oya na akyo tato. Ko Jesus na to oya te kang okya tato. Hakang atangga ko Jesus na mate kita kolos. Katenga tatengge wa ke mangay na kinan. Ako na masih hay ke maugi. Inaatukat Jesus ke maugi. Hayatu Jesus kumato na penggasong. Temaangana sa uwak ko o ku osong mo matang. Tamat ang cross. Ato oya te kang okya ok. Kawasi hay ka te ko ka hay mo ko maung. Kawasi hay ka otin hay ang may nga asa. Kawasi hay ka to iya te maunggay tenggang. Hay te ka no hongwa ka te ko. Ko ba ipengga hay ka ko ngato ha hakaho. Kapoy maunggi ha ka ang te maunggi o. E na ay ko tam ay ti sopo e onge. E na te tanging go. Te penga poi hahakaho ki maongi. Haka angi ai ko ya maungi. Te haka angi te nga maungi. E na te onge au kai na ku puanggot. Te haka angi te ya te penga ho o. Kai na penga sukulo ha ko ya ku hahakaho. No ka te tukua satan ke ngo ki penga sukulo. Ka poi hai ko te haka ingongan ne te tamai tiang got. Ko koe ke au ka Jesus das. To atu ya te ya ka maungi ya te ko. Tengga te hahakaho ki ang.